«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Яблоки. Алмалар. Яблоки из Польши. Польшанан килтерелгән алмалар. Яблоки из Польши. Польшанан килтерелгән алмалар. В Башкортостане уничтожили более 90 килограммов контрафактных яблок из Польши. Башҡортостанда Польшанан килтерелгән 90 килограмм ашарға ярамаған алманы юҡ иттеләр. В Башкортостане уничтожили более 90 килограммов контрафактных яблок из Польши. Башҡортостанда Польшанан килтерелгән 90 килограмм ашарға ярамаған алманы юҡ иттеләр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».